Manipuri wari pambi senena tabiriba pumnamakpu taram nokchari ngasisu mahusagum anauba wari masama mayamgidamak puduna laksari wari masa sigi maming aigi potlum hairibasini wari masa sigi aibi tampasana taminarasi wari masa aigi potlum ayuk angan bani pung mga taram khiroi kalen thagi yak laubu matam oirabadi pungan ngaladauba matamni ningtham tha loi phatri banina mamli tauri mamli baduda tombado walking sali sum lakpana lambi lamlong mari phang badudagi khajiktang chathoklaga dukan khara leiribadugi marakta hotel macha ama famli badugi mapa yausilakle hotel ado thong hanglamle hotel fambi do mai hogatpa horamle hotel mapa oirapna lambi akaiba maset ama lei akaiba dugi masi amadadi ko masa ma fazana semle ko masa duda nung kankri khradi makhoi leiri haibado fazana utlabani tombado mapa du thaidok tuna sali tanja duda nung singduda haifetang yenglubada nung mandaba pot ama taduna leibado hek urui karino sidi wallet man khreda sangsillaga lokhatuna yengi mana khalambaduma koirami kanano amagi tahoridana sidi sel ngaktara karino onthokna yamna hapla male wallet to mabuk yamna thalli rectangle gi mawng manba poto square olake taure mamli baduda haifet phaktuna yengi karino ID card khara yauri se amani su thupsilaga yauri seldi yaw da male lupa sama satpi oini khanba ani ahum di yauri sel ngakta pik thana yauram labadi fanadum nungairamni khalai kanagi tahobu jano adwaida numidang duty taramba police ani ahum di satkhiba uki makhoi gi tahobu oirambasu yai madu khallubada tombado hotel amda amuk changsilakle hotel fambi do haifet khangnei nong phadok magi da cha thakpasu yaukre mangonda changsin-dana hairui ise haujik chatkiba police singdugi tahauba oiradau mali aihak wallet ama sidagi khulle makhoi amuk laktuna hanglabadi aihakna khun khare haibiyu aingondagi lauranaba oiramdau mali hoi haige tombado mayumlomda lakle sana khalli waleto maru oiba se sang yawbanina upay ama tawduna mapuda pithok pikhidaba yade sel ngakta oiramlabadi kaisu kaide mana dum lauthoklebasu mapu aduna chekshindadana taja hobani mayum yaure masa singdi amata hogalamdri magi nupidi tulsibong wai tairamli magi nupida wallet khulakpagi wari ka amata tawramdana imungda prap changle famfam ka da neta na famtharaga wallet tu da kari yauri ba haibado amamamta oina lokthok tuna yengle maduda yaurum libado aadhar card voter card driving license na singba ID card makhal sure se maset amana fajana yomsillaga ATM card amasu yaurumli ATM card to lokthokpa kuidriba mali pin number soidana oigadauba digit marigi masing amasu se adugi manung thangba maikaida fajana iramli seldi yaurumde lupa chama chatpi ahumga tara chatpi kharaga yaurami ID card singda yauba photo sing aduga masak chap manaba passport size ki photo kharasu yaurami ATM card yaubududa tombado wakhalama khanglak lai adu leige ada leige da haiganba haujingna mobile phone ama layu haiduna ngangduna leiriba machanupa yai maduna mado ukhrabadi soiraroi mana try tawkhini ma uhanba ka yabu pot nate uhandana naba khangdana naba honaba tai mada nate magi nupi suni makhoi amata uhanba yadre handakta machanupa atonbadugi mingchananaba school gi uniform lairik lainanaba honabada handaki thagi tolop ayamba loisin khrabani imung manunggi nongmagi sanggadauba chananaba thaknanaba pumba magi nupina dukandagi pot chotuna honaribani
थोइदोक्ना पुक्सेल पिकपा मी नत्रबसु वालेटुदा सेल खजिक्तंग याउरमलिबा अदु फाउबा हाना सिजिना थोक्लसी कोना अमुक हापचिनबिरगा लोइरे हाइना का हाइरकपा यारिबनी मंगोंदसु वालेट खुनबगी वारी का अमत तौबा याद्रे मपुदे हेक पिथोक्त्रिबा फाउबा कनामतना उहंदना थंबा तारे इफोंग फोंगना थंबा सुया याद्रे कदाइदे लोटकनी तौरिसिदी इमुंगी उपु कांगथोल मोनपाक मखा अतै अतै मसी मरुम खुदिमक मागी नुपीना पाइथोक पाइसिन सेंगदोक सिंगी नुक्तिगी तौरिबनी अदुना पोतो लोटननबु होनबदा मागी अवाबा मा ओइगदौरी काइना थंगदा असुमना खल्ले मदुदी पोतो महाक मसागा सुंथा थानबा याद्रे मतंग मतंगी मतुंग इन्ना माना सेटलिबा लिटलिबा फुरित नत्रगा खोंग्राउगी फुरिखाउदा अदुम हापलगे खल्ले इरु माइथजब फाउबदा मागी फिरोलदो मसागा नकनना अदुम थमले पोतो खरा थातक तौबदुना मंगोंदा खुदोंग चादबा अमसु कया मायोकना हल्ले तसेंगबमक तोंबदो पोतु सेनबदा अवाबा मा ओइरे मंगोंदा अचौबा पोलुम अमा पुबदौना तौरे नुमित्तो ऑफिसता मागी ममानबा अमदा वालेट की वारीदो तौरुई ममिंग मथा लैफमना सिंगबा मंगोंदा येंगहल्ली फोटो याउरिबदुसु येंगहल्ली मंगोंदा वाई सिलहनबगी वारी तौबदुदा ममानबदुना इराई लाइना हाइरक्ले ए सिगी नहा सिदी अहा खंगिने अखोई नुपीगी मनेगी मसानी बाय अइना अदुम पुबिखरबसु यानी फरेदा बाय अहाक वाई खरा हेक संगीदा अदुबु बायना पुखिबदी यादे बायना हाइरिबा मिसक अदो चुमलब्रा चुमद्रब्रा पोलसे महाकिरा हाइबदो चांगयेंग तौखिदौरिबनी इचम चमना हेक्ता पीबा या पोत नते तोंबदो नोकसु नोई मागी नोकलिबदो फागीगी नोकपदी नते नोकना मागी मरुपतुदा असेंगबा तौफम थोकपदो खंगनबनी नंगना हाइरिबदो अचुंबनी बाय अहाक पाउदी सोइदना हाइबिखरगे मसा लाक्लगा लौजरसनु यारिबा मखै थुना लाक्नबा हाइबियो अइंगोंदा पोलुम अमा पुरिबनी बाय मांगहनखिबा याबा मतंगसु थोक्त्रे वालेट की मपुदो लाक्लगनी खनबदा मंगोंदा वाई संगबा खरदी फाउरे अदुबु पुमसंग संगबदी उद्री हौजिकसु अदुम पोलुम अदुदी पुरी नोंगालगा ऑफिसता मरुपतुना मंगोंदा हाई बाय पाउ हाइख्रबनी थुना लौबा लाक्लनी तोंबदी खुदक्तुदा अदुम लौबा लाखनिंगबनी मथंगी नुमित्तसु लाक्ते करंबा खुदोंचादबा लैरबा जानो कोक हेक लौख्रबदी ओंथोंना नुंगाइगदौबनी मागी मपोतो सोइदना फंगलगनी मांगलरोय हाइना खंदुना खरा कोमथोख्रबा जाला मागी मरुपना हाइबदुबु चुम्मदी चुम्बा जाला नत्रगा माना पंगाई हाइजिलिबा जाला अदुगुंबा तौगदौबा मरुपती नते अदुबु माना सोमदा वाइसिलिबा सिदी करिगा प्रमाण तौगनी निनी सुबा नुमितनी तोंबा ऑफिस चलमदाइदा नहा अनि तोंबा गाड़ी अमा थौजिलाई गाड़ी मनिंगदा तोंबा नहादुदी वालेट मनुंगी फोटो दुगा मसक चप मानबदो उरे वालेट लौबा लाक्पा सोइदना ओइरमलनी गाड़ीदगी कुमथरगा नहादुना हाइरई ककाना वालेट खुनबी हाइबदो लौबा लाक्चरिबनी सोइदी सोइद्रेको नंगी असेंगबनीको अइगी एटीएम कार्ड तो लौथोकपा कुइद्रिबगी काउदनबा हाइदुना पिन नंबर दो इसिनबसे मचेत अमन योमसिनखिबा याउखिबनी नंगी एटीएम कार्ड कादो करीमत सिजिनदबनीको मदुबुदी नसाना अदुम खंजरक्तौ लैरे वरौबीनु ककाना सिजिनरमगनी हाइबगी वा नचदे वालेटो आई इसागिनी हाइबा उन्ननबा प्रमाण अमतंग पिजबनी ओ खंगे खंगे तोंबदो मागी कोट की मनुंग थंगबा फुरख्याउदा सेक्शनना हाबलिबा वालेटो पुथोरक्तुना नहादुदा सिनरे यामना नुंगाइजरे असी हाइदुना वालेट याउरिबा सेल खरदो लौथोक्तुना तोंबदा सा थकपियो हाइदुना पीगे तौई ए लौरोय लौरोय नंगी नपोट नसादा पिथोकपसे मुक नुंगाइबा नि सुद्रे हे अइगी पोलुम अमा नहांगना थांगथबीबगा सब मानरे अइंगोंदा मसीना पोलुम अमा ओइदुना अदुम लैरबनी ngasi di wai sangle
Naha ani ado Tombabu amuk hana thagat wahai hairamlaga mathwai nungaina satkre. Mathangi numitni Tombado walking satlingaida lamlong mari fangbagi manak adwaida hotel phambi nupiduna mangonda kaurai. Ibungo amukta ngaikho nahal ibungo na ATM card ama kholi haibado magi wa loisindringaida Tombana marak thalaga hairai. Aina khonbadudi ATM card natte sia sang mayam ama yawba wallet haibadi sel hapnanaba sengauduni manungda ATM card amasu yawdi yawrami mapu asengbado laktuna masada pithokre. Aikhoigi angang amagi tahobani mana di piraktri hai karino isene hairibadubo ngarangna mapu asengbado laktuna laukre. Kanana sumduino khangdreda angang ama hai ibungona ama hai nupidugi wata aduda Tombado khangsau sauningakle adubu asaubado khara fajilaga hairai. Ise aina khunbadi ATM card khaktang natte sel hapnanaba bag masado khunbani manungda sel su yamna yawrami 5,000 mukni aduga ATM card su yawrambani aingonda mapuduna khullaga thambibagi lupa 2,000 masu nga saw haiduna pirami. Nupi ado kari khalaklabano khangde tumina laikhre. Matang se yawrabadi Tombado satpa yarani haiduna mayumlomda lakle. Tombado khalluraga sauning adum tauri. Sauning man khibadagi color khara hapchillaga nupi duda minamba khara su hairamle. Matangi oina mingonda fattaba natraga amangba oidrabadi minamba ngangbagi kanabasu lai haina mana khalli. Migi mangnanaba mingonda fattaba thokhananabagi damaktadi mahak minamba amukta ngangkhidri. Sana adum khalli nupiduna haiba angang adugi masagi ATM card ado tahaurambabudi yai haibabu mana khullibadudi angang dugi natte haibase taseng-tasengabani. Mahak angang ado unaraga fajana pau phaudokningbani. Pau phaudoknadrabadi mabu adum lana laukibasu yai. Mina onana lana khankhiba haibasimakti magi damaktadi khwaidagi hainajadaba nungaitaba amani. Wallet ama khullubagi mahak polum ama purui mado thangthakibata ngairi. Haujik mabu lana laukhiba yabagi nungaitabagi polum ama amuk nauna amuk thongatpirare. Polum ado haujiksu Tomba puduna chatli. Kana amatada laludana polum puri ngasisu Tomba